Ua cas kuv txawm tham tau ib tug Hmoob Meskas. Ces tus Hmoob Meskas no thiab kuv wb ces wb twb sib tham los tau li ntawm ib lub xyoos. Tab sis mas kuv yeej tsis paub hais tias nws muaj niam loj los tsis muaj. Ces nyob wb sib sib tham muaj ib zaug ces nws hais rau kuv tias nws mus hauj lwm no. Nyob rau thaum no nws mus hauj lwm ntshe nws tsis nqa xov tooj los yog ua cas. Ces kuv txawm hu mus ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawm no nws tus poj niam na. Kuv hu mus ntsib nws ces nws hais rau kuv tias, tus me niam hluas, no ntshe koj tham tau kuv tus txiv xwb os, kuv tus txiv thiab kuv wb twb muaj li peb tug me nyuam lawm. Tab sis kuv tus txiv nws yog ib tug neeg nyiam nyiam ua hluas nraug, nyiam nyiam tham hluas nkauj, tsis hais nyob tim no los yog tim ko nws yeej tham tham txhua hnub txhua hmo xwb. Ces kuv txawm rau nws hais tias, yog li kuv tus nim no, kuv tus hluas nraug tus niam loj ntawd nws siab puas loj, es yog hais tias tham kuv es yog ho nyiam kuv ho yuav kuv es nws puas kam. Ces nyob rau thaum no, ces nim no kuv tus hluas nraug tus poj niam ntawd txawm hais tias, kuv yeej siab tsis loj tab sis kuv niag txiv pheej tham hluas nkauj rau ub rau no xwb, kuv hais los kuv hais tsis tshua mloog. Ces thaum no txoj kev lwj siab lwj ntsws kuv twb lwj lwj txaus kuv lawm ces kuv yuav tsis nim no tsis hais lawm na. Yog hais tias koj ho txaus siab yuav los nyob ntawm koj, ho koj tsis yuav los nyob ntawm koj. Ces kuv txawm nrog nws tham ob peb los li ntawd tag nrho, ces kuv kuj kaw xov tooj lawm. Ces nyob los muaj ib hnub, ces nyob nyob los muaj ib hnub kuv tus hluas nraug txawm hu rau kuv hais tias kom kuv kav tsij npaj siab es nws yuav los saib kuv. Ces kuv txawm tias es koj twb muaj niam loj lawm ne, koj ho los thiab los? Ho yog tej poj niam no es twb tsis nkag siab yus, twb tsis ua li yus nyiam. Ces nim no kuv yeej yuav los xwb na. Los kuv kuj tsis hais li cas, kuv tias koj los ces los xwb mas. Ces nyob rau thaum no, ces kuv tus Hmoob Meskas wb txawm sib sib tham li ntawd tag nrho. Ntshe tau thaj tsam ib hlis xwb ces nws txawm nim no yuav pib nyab hoom ces nws txawm ya los. Thaum nws los txog es nws hais rau kuv hais tias nws twb los lawm kom kuv mus ntsib nws. Ces nyob rau thaum no kuv mus ntsib nws thawj thawj zaug, ces nws ho tsis yog mus ntsib tom phav thiab, mus ntsib tom hab, tom lawv tej lab ua zaub ua mov ua fawm noj ntawd. Ces nws yog ib tug txiv neej uas tseem hluas hluas thiab neeg cuv cuv tas zog. Ces wb kuj mus sib ntsib thiab mus noj mov li ntawd, ces nws txawm hais rau kuv tias nim no yog kuv tsis ua dab tsi ces nws teem lub sij hawm wb mus ua si los yog kuv mus nrog nws nyob tim hauv phav li ob peb hnub, es kom kuv thiaj no, nws los nyob ntawd los kom nws txhob laj laj nyob, vim rau qhov tias nws tsuas yog los saib kuv xwb ces yog kuv tsis mus ntsib nws ces ntshe nws laj laj nyob txog hnub nws rov mus tsev. Thaum no ces kuv txawm mus ntsib kiag kuv tus Hmoob Meskas. Kuv mus ntsib nws thiab kuv kuj mus ib yam nws hais ntawd. Nim no thaum nyob kiag tim hauv phav mas nws thiab yus ob leeg xwb. Nws thiab yus ob leeg xwb ces nws txawm rau kuv tias kom kuv hle kuv cev khaub ncaws, es nws xav pom kuv lub cev hluas nkauj, nws los deb deb los ces nws xav xav pom kuv lub cev xwb nws thiaj los. Qhov uas nws loo peev ntau ntau li ntawd mas yog kuv lub cev thiab kuv lo lus zoo ua rau nws muaj muaj siab nws thiaj los xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias kuv yeej paub tias koj los no ces yeej yog li ntawd xwb. Seb koj puas xav saib xwb tiag, yog koj xav saib los kuv yeej kam, ho koj xav aim kuv los kuv yeej kam kawg thiab. Ces nyob rau thaum no kuv tus Hmoob Meskas ntawd txawm kom kuv hle khaub ncaws ces kuv txawm mus hle khaub ncaws tsuag tsuag nyob rau tom chav da dej. Kuv mus hle khaub ncaws tsuag tsuag ces kuv hnav tib daim phuam los txog ntawm nws ntawm lub txaj. Ces nws txawm rau kuv tias nim no kom kuv muab hle rau nws saib. Ces kuv txawm muab daim phuam yaws kiag rau nws saib, kuv lub mis mas loj loj kheej lam, ho kuv lub paum los kuj yog ib lub paum loj loj kheej lam tuaj plaub dub nciab thiab. Kuv daim di ncauj liab liab ho lub cev yiag yiag kuj yog thwv neeg uas xwm teb xwm chaw cov neeg nyiam nyiam xwb thiab, tab tom yog hom poj niam uas txawj txawj qoj txiv neej. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd nws ntsia ntsia kuv tag, ces nws hais rau kuv tias yog li nws thov aim kuv ib zaug puas tau. Ces kuv txawm hais rau nws tias aim los yeej tau kawg. Ces nws txawm mus hle qhov ncauj tsuag tsuag tom hoob nab ces nws los txog. Ces nws kauv daim phuam xwb, nws los txog ntawm kuv ces nws muab daim phuam qaws hlo. Ces kuv ntsia nws tib tug qau loj loj, tab sis mas yeej tsis muaj ib txoj plaub li. Ces thaum no nws txawm hais rau kuv tias, hu, kuv lub paum muaj muaj plaub ntshe tsam ua tsis zoo, es yog kuv kam no nws yuav muab chais kom dub lug nws mam ua thiaj zoo ua. Ces kuv txawm rau nws tias chais puas tau, yog tau los kuj chais xwb tiag. Ces nws yeej nqa rau ib co tshuaj, cov niag tshuaj es chais chais tej niag plaub paum luag plaub qhov tso tej ntawd. Ces nws txawm nqa los txog ces nws txawm muab coj los nyem, nyem kiag rau ntawm kuv lub pawg. Ces nws muab coj los pleev pleev tsuag tsuag tag nrho. Ces nws txawm muab kiag ib txoj, nim no, nws txawm muab kiag ib rab chais coj los, nim no maj mam kuam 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 kuv lub paum. Thaum no kuv pw nrhab tseg dav dav rau nws saib. Ces nws muab rab chais, cov me nyuam chais me me aiv uas cov chais chais plaub muag, kuj tsis paub tias xyov yog hais li cas thiab, tab sis cov chais plaub muag ntawd na, nws txawm muab ib rab ntawd coj los kuam kuam kuv cov plaub, ces kuam ib qho dhau ib qho. Ces nws kuam kuam ntev loo thaj tsam li 30-40 nas this ntawd. Ces nim no nws los kuam kuam kuv lub paum mas kuv hnov tau rhiab nkaim rhiab nkaim rhiab nkaim saum kuv lub pawg. Ces nws kuam kuam li ntawd ib me pliag ntev loo tag ces nws txawm muab kiag ib qho, nim no txog phuam dawb dawb coj los so. Coj los so tag ces nws txawm rau kuv tias, no twb saum huv huv lawm, tab sis mas tsis cuag li mus muab dej yaug, es kom kuv muab dej yaug tsam tshuav tej txog luv luv es ho so tsis laib. Ces kuv txawm mus muab dej yaug huv huv, kuv txawm xuas xab npum coj los ntxuav ntxuav tsw qab ntxiag. Ces kuv mam rov qab los txog tom nws no, ces nws hais rau kuv tias kuv puas tau ntxuav xab npum. Ces kuv kuj hais rau nws tias kuv twb muab ntxuav xab npum huv huv, tej zaum nyaj yuav tsw tsw qab lawm tsis tsw dab tsi lawm. Ces nyob rau thaum no, ces nws txawm muab kiag kuv nrhab ceg loo rau saum txaj. Muab kuv nrhab ceg loo rau saum txaj ces nws txawm no muab nws sab tes coj los kov kov kuv ob sab di paum kiag ntawm tus ple ntawd. Nws muab los kov kov los tshum tshum kuv, ces thaum no ua rau kuv lub paum tawv tawv. Ces kuv hais rau nws tias yuav ua ces kom kav tsij ua xwb, es kom nws tsis txhob muab kov kov li ntawd, kov li ntawd ua rau kuv rhiab rhiab thiab ua rau kuv nyob nyuaj nyuaj. Ces kuv taij taij nws kom nws ua kuv los nws yeej tsis kam li. Ces nws kov kov kuv lub paum ib pliag ces nws ho cev kiag nws qhov ncauj coj los ntxais kuv ob lub mis. Nws ntxais sab xis tag ces ntxais sab laug, ntxais mas yeej nrov ntxij ntxij ntxej ntxej cuag cov me nyuam noj mis ntawd xwb. Ces nyob rau thaum no ua rau kuv lub paum tawv tawv tas zog ces kuv pheej taij nws tias kom nws ua, kom nws kav tsij ua xwb, tsis ua mas tsis tau, nyuaj nyuaj li, kav tsij ua. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus Hmoob Meskas ntawd nws txawm los ua kiag kuv. Nws cev kiag nws tus qau los ua kuv tib tug qau loj loj pav npawv nruj nreem. Ces nyob rau thaum no ces nws los ua kuv mas nws siv siv zog xoom, siv siv zog muab kuv pob tw qoj. Ces nyob rau thaum no ces kuv hnov tau tias mob mob thiab ho zoo mloog thiab. Ces nws txawm los qoj qoj kuv lub pob tais tag. Nws qoj qoj kuv lub pob tais ntev tsawv, ces nws noj noj kuv lub mis zoo nkaus sab nws tsawv lawm. Thaum no nws muab kuv ua li ntawd tag nrho li ib me pliag zoj xwb, ces txawm tawm kiag ib co niag phev los. Tawm kiag cag phev los rau ntawm tus qau los ces nws tseem muab coj txua txua rau ntawm kuv lub pawg. Ces sab sab nws tas zog hwm si lawm xwb. Ces kuv txawm rau nws tias, Sab sab koj los? Tias, Sab mas. Ces kuv txawm rau nws tias yog nws sab sab ces kom nws kav tsij pw so. Pw so ib pliag zog, yog hais tias tsis sab lawm ces mam li rov ua dua. Ces nyob rau thaum no ces nws pw pw ib pliag zog ces nws txawm rau kuv tias nim no kom kuv mus ua nws ib zaug, rau qhov nws twb muab kuv ua ib zaug ces kom kuv muab nws ua ib zaug. Ces kuv txawm tias, Ua li cas no? Ces txawm qhia kuv tias, ces nws pw hauv qab no es nws muab niag qau taw kom siab siab, taw kom siab siab tuaj lawm saud es kom kuv nim no nce nyob saum nws plab es muab nws niag qau ntxig rau hauv kuv lub paum ces kom no kuv tsaj saud tuaj. Ces kuv txawm mus ua li nws hais thiab. Ces kuv muab nws tuav nws niag qau, ho kuv txawm mus zaum sab saud. Kuv yog ib tug poj niam mas kuv yeej tsis tau ua txiv neej dua, los yog hais tias yus tsis tau nyob saum toj dua mas yeej tsis tshua txawj. Ces thaum no kuv tus Hmoob Meskas ntawd txawm qhia kuv ua li ntawd ces kuv txawm ua ib yam nws hais. Kuv txawm mus nyob saum toj, ces kuv txawm siv siv zog tsaj muab niag qau ntxig hauv kuv lub paum. Kuv siv siv zog dhia saud los xoom saud los. Thaum no kuv hnov tau tias nws tus qau mas loj ntev ntev ti nkaus kuv qhov chaw khaus lawm lauj. Ces nyob rau thaum no ces kuv txawm xoom xoom ua ua nws ib me pliag ntev loo. Ces zoo nkaus sab sab yus tas zog thiab. Thaum yus mus ua qau mas ntuj yus nyob saum toj mas yeej hnov tau tias sab sab yus tas zog thiab. Ces kuv mus ua nws ib me pliag ntev tsawv li ntawd, ces kuv txawm nqis los. Kuv nqis los kuv pw kiag ntawm nws sab, kuv hais tias, Ua yom, tau kho nej cov txiv neej, thaum nej nrog poj niam pw tag es zoo nkaus nej hwm si lawm, ho sab sab nej los yus tuaj saum toj yeej sab yus dua yom. Tus nyob hauv qab ces nws tsuas yog pw mloog xwb. Nws tsuas yog pw mloog xwb ces sab sab nws los yeej tsis cuag yus nyob saum toj. Ces nyob rau thaum no kuv tus Hmoob Meskas txawm hais li ntawd rau kuv. Ces wb sib deev li ntawd thiab wb sib ua li ntawd tag zaum ntawd ces nim no kuv kuj los mus tsev lawm. Kuv los mus tsev tau ib hnub xwb ces nws rov hu kuv tias kom kuv rov qab tuaj ntsib nws dua. Ces kuv txawm rau nws tias tuaj los tuaj tab sis mas nim no cia kuv hais rau kuv niam tias kuv yuav tuaj tab laj tso kuv mam li tuaj. Ces nyob rau thaum no kuv txawm hais rau kuv niam tias kuv yuav mus tab laj li ib me chim no, ces kuv yuav rov qab mus ntsib kuv tus Hmoob Meskas ntawd dua thiab los. Nyob rau sij hawm thaum kuv mus ntsib kuv tus Hmoob Meskas no dua zaum ob, ces nim no wb mus txog xwb ces nws tus poj niam twb hu los rau nws na, nws tus poj niam twb hu rau nws hais tias, Ua cas koj yuav mus tim Nplog kuv yeej tsis paub li, koj sam sim twb nyob tim ko lawm. Es rov qab los tsev na, los tsev me nyuam muaj mob es koj kav tsij los tsev. Kuv ib leeg xwb kuv saib xyuas los yeej zoo kawg tab sis tsis cuag li wb ob leeg nyob, es wb ob leeg saib xyuas es koj cia li rov qab los. Thaum hais li no ces kuv tus Hmoob Meskas no nws kuj nyuaj nyuaj siab tas zog. Ces kuv txawm kuj tsis hais li cas thiab. Ces thaum nkawd sib sib tham li ntawd tag nrho, ces kuv tus Hmoob Meskas nws kuj rov qab tig loo los tom kuv no. Hnub no kuv tuaj kuv yeej tsis hnav ris lawm, kuv ho hnav tiab. Kuv hnav tiab thiab kuv kuj hnav ib lub tsho xov xov tas zog. Ces kuv tus Hmoob Meskas tham nrog tus poj niam ntawd tag ces nws txawm dhia dhia los khawm kuv, ces nws los hnia kiag kuv me qhov ncauj. Nws los npuav kiag kuv lub qhov ncauj, nws sab tes los khawm kiag kuv lub duav, ces ntxeev rau kuv tias cas nws yuav nco kuv ua luaj. Nyob rau thaum no ces nws khawm nkaus kuv lub duav ces nim no nws lub qhov ncauj twb npuav nkaus kuv lub. Ces kuv mloog tau tias zoo nkaus nws tus qau twb nkag kiag rau hauv kuv lub paum sub. Thaum no nws tus qau tawv tawv tas zog. Ces nim no thaum no kuv lub paum los yeej tawv tawv lawm thiab na. Ces wb txawm los sib qhau kiag pw rau ntawm txaj. Wb sib qhau kiag pw rau ntawm txaj, ces nws muab kiag kuv hle khaub ncaws tsuag tsuag, hle kiag kuv lub tsho saum toj, daws kiag kuv lub tsho khiab mis, tej khaub ncaws ntawd hle tsuag tsuag pov rau tom tej ces kaum txaj ko taw txaj ntag. Ho kuv daim tiab ces nws muab hle hlo, xyov daws khawm xwb, xyov yog nws muab maj dhau lawm nws muab daws kiag, es nim no muab hle kiag kuv tej tiab tej xab lis pov kiag nram ko taw txaj. Mas nws niam hle kiag nws li tsuag tsuag pov kiag nram ko taw txaj thiab ces nws los muab kiag kuv tsuam. Nws los tsuam nkaus saum kuv lub plab, mas nws siv siv zog los aim kuv tas zog nyob rau zaum no. Nws txawm tshaj aim tshaj zaum xub thawj thiab, zoo nkaus nws chais yus cov plaub tag zoo no nws muaj muaj siab aim yus. Nws muaj siab aim yus ces nim no nws txawm muab kiag nws tus qau los tshwb tshwb ntawm kuv lub me paum no, ces nws tus qau tam sim zoo nkaus nws nplua nplua, ces tam sim nkag kiag pem kuv lub paum. Nyob rau thaum no los zoo nkaus kuv lub paum twb muaj muaj kua ho twb tawv tawv, ces zoo nkaus nws nyuam qhuav teb nyuam qhuav tam sim nkag plaws rau pem. Ces nws siv siv zog xoom kuv, nws siv siv zog ua kuv, thiab nws kuj noj noj kuv lub mis sab nim no sab laug. Thaum no ib sab tes mas zuaj rawv kos rawv, ho ib sab tes mas nim no txheem rawv nws, ho ib sab tes mas txheem rawv nws sab nim no lub ces, ho ib sab tes mas kos rawv yub mis. Lub qhov ncauj mas nim npuav rawv yub txiv mis xwb. Nyob rau zaum no nws txawj txawj deev yus, txawj txawj aim yus tas zog. Ces wb sib aim li ntawd ntev tsawv, ces txawm tawm kiag ib co niag kua dawb paug, cog cov niag phev los thiab. Ces wb sib deev zaum no, ces twb yog zaum thib ob lawm. Es no wb sib aim zaum no tag ces nws hais rau kuv tias, yog nyob rau tim nws tsev me nyuam los kuj muaj mob, tej zaum nws aim kuv zaum no ces nws yuav los tsev lawm. Ces nws txawm muab ib qho nyiaj rau kuv kom kuv coj los yuav khaub ncaws hnav los yog yuav yam kuv ntshaw. Ces nyob rau thaum no kuv tus hmoob Meskas rov qab mus tsev lawm na. Ces kuv kuj yuav rov qab los mus tim tsev. Ces kuv nco nco koj tas zog na, kuv tus nraug hmoob Meskas. Koj mas txawj txawj aim kuv, txawj txawj ua kuv, thiab lub sij hawm thaum koj los nrog kuv nyob ntawd koj txawj txawj los chais kuv tej plaub, txawj txawj ua qhov kuv nyiam tas zog. Ces kuv nco nco koj heev na, kuv yeej hnov qab tsis tau koj kiag li os kuv tus hmoob Meskas.